Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. First lady atu, Professor Gertrude Mutaiga ulemu wanu. Mukoni kamrandi soe. Ene kufa nikwambie. Ukuba twaziga. Bibi oye. Imadusa papili bakombo ebaja. Imaima atumani kusamoni. Maonyenji machibani kulizo kwa mbele. Yebe boye, dekuna ikuli sabona ine ndapwela sabano, mbozi kimeona gawi kuduza baba. Yonjo pomai zaniguti, Yebe oye, pomai zaniguti kwambi, ifapa no kwaga, je mwende kubuya kwanu, musamai kwambi kubuya kwanu Shauro ndo siku kwa mpambili oyipa ndi musamai kwambi, Yonjo nikulezio kwambi, kilabu ya anso ntaina tizacheze. Yonjo amauta senonse, zikomo. Thank you. Chala mamba. Bibi oye! Siko mkambi.
Matalewa Tito Malimtunda Gonzale Mike bwana apeleke neti. Gonzale Mike mahoni alile Gonzale Mike. Abwana ina saime. Mungu ameanza fodea pita jambo. Naona ni ya Malawi akusimikiza kuno azapotera profesa atapita mkalika komanso akulifetereza sakupezeka kulibe ngakhale uja anjuliza 100,000 kulibe fertilizer kulibe chala mwamba chimenecho cha profesa atapita mkalika angopeleka moni profesa atapita mkalika pamene tili pa ulendo nitu kuthamangira pa Matalewa pamene sopali china mtindi china cha wanthu akuti profesa pasemoni Sikomo kwambiri akupasa kumoni sikomo kwambiri bana apasa kumoni Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.